ketika ada hujan yang deras kemarin disertai dengan angin yang kencang, itu yang menimbulkan atap ini ambrol karena mungkin ada bagian-bagian genteng yang bocor sehingga merembes di plafon sehingga menimbulkan plafon menjadi ambrol seperti ini. Sekitar ada 4 ruang kelas yang seperti itu. Dan untuk sementara siswa yang sedang melaksanakan belajar mengajar kita tempatkan di kelas-kelas lain. Saya pasti akan tetap memantau dan mengawal dinas terkait dan dinas pendidikan untuk segera memperbaiki ruang kelas yang sedang dalam ambrol yang rusak ini. Ada 3, tapi menurut saya tidak terlalu parah. Hanya genteng warga yang melorot, asbes yang terbuka itu aja, tapi tidak